Бу ааспыт сылга сэтинньи ыйтан саҕалаан элбэх оҕо дьон-сэргэ кутун-сүрүн туппут Чохоон диэн оҕо YouTube ханаала арыллан айымньылаахтык үлэлии сылдьар. Дьэ бу туһунан биһиэхэ Саха национальнай көрдөрөр компания интернет-сулууспатын контент-менеджера Лилия Барбасытова кэллэ уонна интернет-сулууспа контент-режиссера Надежда Васильева. Түһ сарсыардана. Үтүө сарсыарданан дьэ бу Чохоон диэн биһиэхэ олус күн курдук киирэн кэлбит оҕолорго YouTube канал интернет нөҥүө кутун-сүрүн туппут канал дьэ хаһан арыллыбытай? Уонна хайдах үлэтин саҕалаабытай? Бу каналбытын былана сэтинньи бастыы күнүгэр арыйбыппыт, аспыппыт. Онно быллаана туох диэн көрсөхпүнүнтэн бу билигин интернет ситимэ балысханнык сайдан турар кэмигэр саха оҕото сахалыы саҥалаах биэрэлэри көрдүн диэн, бэйэтин саастыылаах оҕолор тугунан дьарыктаналларын көрдүн диэн, онтон бу сахалыы эйгэни үөскэтээһин булаадьы холобура оҕо саха тылыттан тэйбэтин диэн. Саха тылы. Саха тылынан барта Саха тылынан барыта. Отон билигин төһө ааҕааччылаахытый подписчиктааххытый? Аҕыс тыһыынчаны аастыбыт уже. Ага, икки, икки, икки аҥаар ый курдук Ону просмотрбыт элбэх. Диэн элбэх просмотр буолла, элбэх подписчик буолла. Онно интерактив бар. Дьоннор лайктыыллар, биһиэхэ сурук суруйаллар. Только вот бу ыйтан YouTube оҕо канала комментарий, онно персонализированная реклама сыппыттара. Тоҕо диэхтэххэ эти по закону США закон бар о защите защите личной личных сведений детей в интернете диэн. Ол иһин комментарий сыппыттара. Онтон син биир оҕолор биһиэхэ суруйаллар. Электронной почтаҕа главная страница о канале диэн раздел бар. Онно барыта суруллар. Билигин бу холобура сэтинньиттэн саҕалаан баһаам элбэх балай да элбэх үлэ ыытылыннаҕа. Оттон оҕолор кэтээн көрөр буоллахха дьэ тугу ордук сэҥээрэллэр эбит, тугу чорботоллор? Та биһиэхэ оонньуу бар биир бииргэ диэн. Онно оҕо онно төрөппүтэ оонньууллар иккиэн. Ону ынырыктык көрөллөр, просмотр бэйэтэ баар. Онно себеха мультик бар, онно смартфоновтар диэн. Ол смартфоновтары көрөллөр. Олус интэриэһинэйбитчи онуттан хайдах эбитий бу оҕолор оҕолор саҥаллара бу тыллара эҥин хайдах бэйэҕит Оҕо хайдах хаҥарынан хаҥарар бу сахалыы уустук ураннык саҥара сатаабаттар. Бу саха тыла бэйэтэ бэйэтэ даҕаны уустук дии. Ону буоллаҕына оннук буолуохтаах, маннык буолуохтаах диэн буолбатах, чэпчэкитик, хайдах баарынан. Оҕо ылыннын диэн холобура. Билигин блогердар диэн олус тэнийэн эрэллэр дии. Онно оҕолор эмиэ улааттахпына блогер буолуом иин дииллэр диэн. Ото QR кодунан эмиэ көрүөххэ сөп. Холобура аныгы үөрдэбилинэн диэн. Холобура дьон истиһэр дьэ чохоон диэн канал арыллыы түһүү онно ханда киирэх хөбүү диэтэхтэринэ холобура ылан баттаан көрдүөхтэрин оннугар дии реклама холобура QR кодтаах анонс көрдөхтөрүнэ тута онно телефоннарын ыланнар харска түһэрэр курдук чугаһаталлар. Оччоҕуна ол же каналга холобура ссылкатыгар киирэн уже көрөллөр. Ханнык плейлистар баалларын, тугу көрүөххэ сөбүй. Холобура, хас биирдии оҕо атын-атын биэрин сөбүлээн көрөр. Сөп. Ким эрэ оонньууну көрөр, ким эрэ остуоруйалары истэр, холобура, ким эрэ ол смартфоновтары көрүөн сөп. Уонна хас биирдии отон туох диэххиний плейлистка бэйэтэ көрөөччүлээх холобура араас саастарынан да тутулуктаах олох кыра оҕолорго чээтиин диэн баар оҕо оҕону көрөн үөрэнэр буоллаа дии аны холобура бэйэтин саастыы оҕо наһаа үчүгдүк хоһоон ааҕар дуу ыллыыр дуу буоллаҕына кини эмиэ оннук ыллыан баҕарар сахалыы хаҥарыан баҕарар Бэл мин бүтэр саастаах кыһым соһо дьон миэхэ баһаасты чохоонну холбоон диэн билиҥиттэн ирдиир уонна да көрөн сахалыы хаҥарара быдан элбэхтэ сайдыбыт. Ото бу үүммүт иккитинчи хүрбэ сылга дьэ туох былааннардааххытый? Холобура, туох хаҥа арыылары бэлэмниги көрөөччүлэргитигэр? Тон ахсынньы ыйга биһи кастинг ыппыт оҕолорго. Уже хаста оҕону талбыппыт. Аха, онно уже бу ыйтан саҕалаатыбыт съемка. Ол иһин уже саҥа биэриилэр оҥоһулла сылдьаллар. Онон көрөөччүлэргэ туһаайан этиэ этибит. Чохооҥҥо саҥа биэриилэр тахсалларын кэтэһиҥ, оҕолоргутугар көрдөрүҥ. Онно опсанан кэтээн көрүөххэ наада. Чохооҥҥо туох тахсарын. Нэдиэлэ аайы, ый аайы саҥа проекттар, саҥа биэриилэр тахса туруохтара сахалыы. Сөп. Отон биир нэдиэлэ холобура мин холобура хаҥа хурутааччы буллахпына биир нэдиэлэҕэ төһө элбэх Күнэй. Күнэй тахсар. Онтон тахса плейлист бар. Оны киирэҥ де рубрикалары көрөҕүн. Барытын да көрүөххүн сөп. Күн аайы маны саҥардыллан саҥардыллан саҥа биэрилэр тахсан иһэллэр. Дьэ кырдьыктаҕына бу Оттон оҕолор саастарыттан холобура олох хааччаҕа суохта. Хааччаҕа суох Ограничение. Үрдүкү кылаас оҕолорудан аллаах баар, холобура дьоҕур чэчир диэн рубрикалаахпыт. Оҕо бу дьоҕурдаах оҕолору көрдөрөр рубрика, оҕо талаанын көрдөрөр. Олох аччыгыйдарга эмиэ баар. Олох аччыгыйдарга эмиэ баар. Онно өссө ити золотые правила диэн баар дии, холобура бу олоххо ханнык да түгэҥҥэ оҕо куттал суоһуур кэмигэр туохха барытыгар бэлэм буолуохтаах диэн. Ол онно эмиэ быраабылалардаахпыт, арай биирдэ диэн. Сөп. Дьэ курдук Чохоон YouTube каналга суруттарыҥ, оҕолоргутун сахалыы тылга-өскө иитиҥ-үөрэтиҥ диэн ыҥырабын.